Cyfaill nid gelyn, cofnodi hanesion 2. Cefnogi cofnodi ystyrlon sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau mewn gofal cymdeithasol. Cofnodi hanesion 2. Helen a'r crëyr. Cofnodi canlyniadau ar ddiwedd bywyd. Dyma'r ail o 2 fideo yn adrodd stori bersonol yn ein cyfres i gefnogi'r adnodd ysgrifenedig, Cyfaill nid gelyn. Cafodd yr adnodd ei greu i gefnogi cofnodi ystyrlon sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau. Dyma stori Helen. Helen a'r crëyr. Fel stori Fran yn ein fideo arall, mae stori Helen yn cefnogi'r egwyddor o gofnodi ystyrlon sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau o'r crwydr bedd. Tra bod stori Fran am edrych ar ei gofnodion o'i geni, mae stori Helen am gofnodi canlyniadau ar ddiwedd bywyd. Mae'r mudiad hosbis yn ein dysgu beth sy'n bwysig ar ddiwedd bywyd, fel y mae Cecily Saunders, sylfaenydd y mudiad, yn ei grynhoi. Rwyt ti'n bwysig oherwydd ti o'i ti. Rwyt ti'n bwysig hyd at ddiwedd dy oes. Fe wnawn ni bopeth o fewn ein gallu nid yn unig i'th helpu i farw mewn hedd, ond hefyd i'th helpu i fyw hyd nes y byddi di farw. Gall obaith dal fod yn rhan o ddiwedd bywyd, ac mae pobl yn aml eisiau parhau i wneud pethau i'w hunain a gosod nodau i gynnal ansawdd bywyd. Mae gwrando ar a chofnodi'r hyn a mae pobl eisiau ei gyflawni, a'r hyn a byddai'n gwneud bywyd yn ystyrlon mor bwysig ag erioed. Mae Helen, sydd yn ei 70au, wedi bod â chanser ers 3 blynedd. Roedd yn gwybod pan gafodd y diagnosis nad oedd modd ei drin a phrif nod yw parhau i fyw gytre, mor hir a phosib, a chael ei gŵr a'i merch o gwmpas. Dyma'r hyn gafodd ei gofnodi am ddymuniadau Helen, gyda chytundeb y teulu a dealltwriaeth ar ran eich efnogwyr proffesiynol o'i pwysigrwydd. Er bod ei chanser yn datblygu, mae Helen eisiau parhau i gerdded at yr afon bob diwrnod gyda'i phartner a'i merch rian, cyhyd ag bydd hynny'n bosib. Mae hi bob amser yn chwilio am y crëyr glas sy'n argoel dda i'w theulu yn ei thib hi. Y cefndir i hyn sy'n cael ei gofnodi yw bod Helen yn cael cerdded yn fwy blinedig oherwydd ei chanser, ac mae'n gwybod na fydd cerdded yn bosib am yn hir eto. Mae mynd am dro at yr afon wedi bod yn brofiad ystyrlon iddi, ac mae ei theulu'n bwriadu mynd â hi at yr afon yn y car pan na all gerdded yno. Maent hefyd wedi fframio llun o'r crëyr i Helen ar gyfer yr adeg pan na all fynd at yr afon. Mae hyn yn helpu'r teulu i gefnogi Helen a dod i delerau a'i chyflwr. Dylech feddwl am ganlyniadau i'r aelodau teulu sy'n gofalu am Helen ar ddiwedd ei bywyd. Gwyddwn fod merch Helen eisiau treulio amser yn agos at ei mam hyd at ddiwedd ei bywyd, a bod rannu ystyr a gobaith wrth wylio'r crëyr yn gysur iddi hi yn ogystal a'i mam. Mae cael cofnod i'w rhannu yn helpu pawb i ddeall y blaenoriaethau trwy bob cam o fywyd. Does dim rhaid iddo fod yn hir i ddweud lot am yr hyn sy'n ystyrlon.